Borokni khorang no to kebo khnaya wngnai. Audition bo twi khe najak tong, bono rok nai manai takhuk rok. Participants rok bo khorang khna glak. Norokni khorang ni test examine khaijaknai. Abo bai participants rok norok bwkha kwrak khe muitok khlaiwi norok rwchapmung. Tei nini mung khe sai khna di. Ani mung khe Rajesh Reang, para khe bo Khunia para. Da, hambai. Nini khe? Ang khe Dhananjay Reang, para ang khe Rambabu para. Ang khe nini le? Ani mung khe Debraj Reang, para mung khe Rambabu para. Ang khe nini khe bro? Ani mung khe Purni Singh Molsom, para ang khe Darjeeling kami. Darjeeling na? Ang thang paijak nong para o. Mwnai tini le? Ani mung hwnkhe Nirmala Devi Jamatia, ang Rayor parani. Nani? Tini jara application submit khainai. Ani mung wngkha Khanang Jamatia, hwnkhe ani village hwnkhe Dalak. Hambai. Logi phai, buma hai da. Acha, mwnai tini bumung se sagra de. Ani bumung khe Hamani Jamatia, ani para khe Gella Wanjui Basai. Belai hambai. Mwnai tini khe? Ani bumung khe Jayanti Rani Jamatia, ani para khe no Baichangbari. Ang phai mile. Ani Birat Jamatia, ang khe Amplaini, ang bwsa participate. Khorang teisa kotor sabai de. Ani bumung khe Priya Jamatia, ani para khe Toiba. Ang phai mile. Audition ya, dengan logi rina sayo na, do kok re. Kari. Oh, ani bumung khe no Porno Jamatia. Acha. Kami? Para khe no Athabla kami. Athabla na? Nang tang musuk rang mane rwchapnai hinwi tiyar wngwi phaikha tini. Rwchapnai hinwi to tangsa no rwnai hinwi tong kha ta. Acha, da ba. Audition sari. Ani bumung khe Shan Jamatia and ani para hwnkhe Dibaglai kami o. Tang musuk nang le tiyar wng phaikha rwchapna bagwi? Ang to je ani chajakmani rwchapmungno no swrwng phaikha ta. Tang musuk? Tang brwi, tang tang. Belai hambai. Mwnai tile? Ani bumung khe Priti Jamatia, ani kami hinkhe Athuk. Tang musuk rwchapnai hinwi uansuk phainai rok tini? Tangnai. Tangnai. Acha, mwnai tini khe? Ani bumung khe Bindiya Jamatia, ani kami hinkha Athukla. Tang musuk nang le? Tangnai. Tangnai. Ang phai nini mung se sai khna di. Ani bumung wngkha Rahul Jamatia, ang khe Gorji Gurubokto Padani. Tang bwswk rwchapnai nang le? Uansuk phaimani to tangnai. Tangnai se. Uansuk phaimani. Tang bwswk swrwng phaikha ba? Tangnai. Tangnai. Acha, mwnai tei kisa nasikra de. Nini mung bai nini kamini bumung. Ani mung khe Rosmi Jamatia, ang Gorji Guruboktoni. Tang bwswk nang le swrwng phaikha? Ang tang thang swrwng phaikha. Tang thang na. Bumtwi bumtwi rwchapmung swrwng phaikha, sai khna di. Kaisa hwnkhe modern song kainwi, tei kaisa hwnkhe Mamita. Mamita, belai kaham kok. Sagra kisa. Ani mung Somit Tripura. Somit Tripura. Nang le kami khe buro? Ani kami Gorakappa. Gorakappa. Nang le tang bwswk rok swrwng phaikha tini rwchapnai hinwi? Emne to swrwng manlai, swrwngwi no phaiha, borok je samani no try khainai. Da, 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 belai hambai do. Ang phai ni bumung bai nini kami. Ani bumung khe Prosenjit Debbarma, kami hingkha khe Ganthala. Nang le tang bwswk rok rwchapnai ni swrwng phaikha sagra kisa. Emne to swrwng phaikha, haino kainwi kaitham so. Da, all the best. Contestant bumung bai kamini mung se sagra. Ani mung khe Bondona Jamatia, ani kami khe Gorji Kalabon. Tang bwswk nang swrwng phaikha? Ang khe ko Jadu College o to swrwngkha. Bini chaita rak rogo. Chaita rak no swrwngkha. Oh. Hinkhe amo tai hinkhe modern song bo swrwngwi phaikha. Da, nono belai no all the best da. Kaham khe rwdi. Da. Ang phai ni bumung bai nini kamini mung se sai khna. Ani bumung khe Santanu Debbarma. Hinkhe ang khe ko ero ni Tirpa kamini. Hinkhe ang total song tinta swrwngwi nakha. Folk song kaisa, classical song kaisa, hinkhe tei kaisa khe modern song. Modern song na? Da. Audition no paimani pore teisa norok manwi lai phinai. Norok khoroknwi chwng line tangsa tongnai rok bo chwng rwchapmung khna lai diba? Da. All the best do. Ang phung ni mung bai nini kamini bumung khe sagra di. Ani bumung khe Amit Jamatia. Khe kami buro? Kami khe Tulsi. Tulsi. Tang bwswk swrwngwi phaikha tini nwng rwchapmung? Tangnwi. Tangnwi. Tamo tamo? Modern song, folk song, Jadu Kolija ma her tong le hai diba? Bumtwi rwchapmung swrwng paikha na? Hwnkhe Lebang bai omo swrwng paikha, Lebang bai, mane khe je ta, ta. Modern song kaisa swrwng paikha na? Do, belai no hambai. Asa ang phayung ni bumung le sakari kisa. Ani bumung khe Surjo Bihari Jamatia. Surjo Bihari Jamatia na? Kami hwnkhe Doying. Doying. Kilani, Kilani. Nwng tang bwswk swrwng phaikha? Ang swrwngma to kwbangma swrwngma, haibo kainwi choice khai paikha, kainwi marchana wngkha kainwi. Bumtwi bumtwi rwchapmung? Rwchapmani hwnkhe tak uko Sir Rex ni, bo aro acting khai ta. Do, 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 do. O nini nogo thangwi hwnmani abo kaisa, hwnkhe tei kaisa hwnkhe folk song o hwnkhe tongo, uko chini Jamatia song ta. Bo to jero khwna lai sinai. Do, kok kwrwi. Aswk. Belai no hambai. Ang phayung ni sinimung tei nini kamini bumung kisa sai khwna gari chwngno. Ani sinimung hwnkhe na Saurabh Jamatia, ani kami hwnkhe na Simnasora, Jolema bo hwnjago. Acha. Nwng le tang bwswk swrwng phaikha tini audition o rwchapmani? Ang tini tang tham rwchai. Tang tham swrwng phaikha na? Swrwng phaikha, ha. Bumtwi bumtwi rwchapmung rok abo? Tei kaisa hwnkhe hani bagwi rwchapmung, tei kaisa hwnkhe na mung kaisa sino hwnkhe Manik Debbarmani song, Rwdi Nini Yak, hwnkhe nono nugwi ani khapang swrang phaikha. Romantic song. Romantic. Emne folk song rokni bisingwi tamo swrwngwi phaikha? Folk song ni bisingo to kwrwi kha, ba rangchak hani. Do kok mane patriotic song sini hai diba? Do, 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 hambai. Nini nikuma ba nini kamini mung se sai khna. Ani mung khai Lolita Bahadur Molsom, ani kami khai Darjeeling. Acha. Ang porima jaga khe Agartala Bir Bikram Memorial College. Nwng le tang bwswk rwchapnaini swrwng phaikha? Eko ang aswk kwbang swrwngya, tangsa no swrwngwi phaio. Wngkha. Tamo rwchapmung rwchapnai Kokborok, Molsom na bumtwi? O Kokborok romantic song o kisa Jadu Kolijani add khaikha. Acha, hwnkhe norokni Molsom rokni bising, mane Molsom rwchapmungni bising kunbo rwchapmung rwchapya? Rwchapo. Abo bo kaisa rwchapdi. He da? Aw. Do, pai phlai hambai do. Mwnai tini bumung bai nini kamini mung se kha. Ani mung khe Khumbarti Jamatia, ani kami khe Tentwi kami. Tang bwswk nwng swrwngwi phaiya tini audition o rwchapna hwnwi? Tang tham swrwngwi phaiya, folk song kaisa, hwnkhe modern song kaisa. Nini je folk song hwnmani, abono line tangsa rwchapwi da khwnarmano kisa audience rokni bagwi, ba ani viewers rokni bagwi, tangsa, short khe. Tamo kok kwrwi? Do kok kwrwi hwnkhe audition lamai pore he da? Kintu audition mo pore khe ma rwchapnai. Do, hambai. Mili Jamatia, ang khe Joying Parani. Tang bwswk swrwng phaikha nwng tini audition rwchapna? Ang rwchapmung swrwngma to panch tang swrwng phaikha. Folk song kaisa tei model song bo tei rok. Pai phlai hambai do. Barini, Berian Uccho Boro barini. Hwnkhe ang tini ang gan rwchapmung le swrwng phaiwi Hindi, Kokborok swrwng ya phaiwi. Arpho je chana state kap se batwi ma. Nwng to uchui sibile na? Uchui dai. Uchui song rok rwchapwi de phaima tong? Uchui song, ba swrwngwi phaima da tong? Swrwng phaima mane uchui no uchui song kaisa khna thokya to, ar phano ang swrwngya phaiha. Ba, norokni uchui song bo rwchapna nango he diba? Jani jatra se chwng represent khai tongo ba. No, pai phlai hambai do. Ani bumung wngkha Sanu Jamatia, ang Korbokni, tabuk oro rwchapmung hai Tripura Idol cholnai khwnamani ba, ang bo hai kisa ani kwpalno bahai bo ide rak rak ya hai ajmai nai hinwi ang oro sok phaijak, ang rwchapmani muchuk tongmani khe Hindi, tabuk Hindi rwchapmung rok ide ma rwchap laha khe ang jodi rwchapdi hinwi hwnjak laha khe rwchanai, haphano tak ta rwchapdi rok hwnjak laha khe ba nijeni. Tang bwswk rwchapmung swrwng phaikha o sagra siri na? Rwchapmung le kwbangma no swrwngjak, preparation. Folk song rok swrwng phaikha? Folk song rok swrwngjak. Jadu Kolija, Mamita ba Lebang Bumani amo hai rok kuno rwchapmung? Ani mane ang age Jadu Kolija no rwchabo, ani certificate rok bo tongo. Do, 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 do. Toi phaijak liya, ma rwnai rwi uansukjak liya hwnkhe ba. Ang phayung ni bumung teisa sai khna gari. Ani bumung khe Sanu Jamatia. Sanu Jamatia na? Hwnkhe nwng rwchapmung khe kwbangma no rwngo he da? Tak tamno rwchapnai abo to nwng thangma sai mano he da? Do, pai phlai hambai do. Acha, ang phayung bumung sagari tong. Ani bumung khe Khulbar Jamatia. Khumbar? Khulbar. Khulbar. Khulbar Jamatia. Do, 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 kok kwrwi. Para hwnkhe Tuidu Singlwng kami. Hwnkhe ang oro Tripura Idol khwnagwi phaimani, ang miya phuru se khwna kho kintu ba. Hwnkhe bono no miya salsa bai ang kaisa kainwi gan preparation khai phaikha. Tang bwswk swrwng phaikha sagra? Tangnwi rok, tangnwi rok nai hwnkhe folk song kaisa, hwnkhe tei modern song kaisa. Nwng je folk song swrwng phaimani, aboni line twngsa rwchap de khwnarwi mano? Chengdi. Ready, one, two, three, lagao. Dabana likol, rukphaini sikol, dogar phiyokdi bikol. Ei dabanali kor, ruphaini sikor, togar phiyokdi bikor. Ei dani dang, dani dang, Subrai khumta, phaibaikha dari bwta. Belai no khorang khwnatotok, nini rwchapmung khwnatotok. Ang nono good luck wish khaio do. Ani mung Amit Joy Tripura, Korbuk sub division, Osni Bumang Para. Nwng tang bwswk rok rwchapnaini tiyar wng phaikha tini? Tang bwswk tang bidang kaisa, tei jadu kalita kaisa, hwnkhe model dance rok. Do, do, do. Paiphlai hambai do. English. English. What is your name? My name Simon Molsom. From which village? Dakbari. Dakbari. How many songs you have prepared today? I have song prepared only two. Two song. What kinds of song? Folk song. And? Folk song Oda Chikon. And then one is Khatija Nini Bagwi. I think Da Chikon, Da Chikon, Oda Chikon is not folk song. It's a romantic, like, modern song only. Modern song. Folk song means, like, Lebang Bumani, Jadu Kolija, and that Mamita song. Nukthok, nukthok. It's okay, no problem. Ang phone bumung kisa sai khna gadi. Aini mung khe Susanto Reang, para khe Mongol Sing Para, Korbuk sub division. Nwng rwchapmung tang bwswk rok swrwng phaikha tini? Ang tangnwi swrwng phaio, thaya khe khapsini, thaya khe ang nije sai swimo. Acha, acha, acha. Amne folk song rok swrwng phaikha? Aphuru le swrwng phaikha. Bru song rok bo folk song rok tong le bangma? Reang kok bai khe swrwng phaio abo. Do, do, do. Mane kainwi song no Reang ni na? Mane Bru song ni na? Do, do, do. Mung tamo sakha nwng? Susanto Reang. Susanto Reang na? Ang phai le? Ani mung to Sohel Debbarma, Sohel Debbarma. Para hwnkhe Samuksora ni. Samuksora. Udaipur Samuksora na? Samuksora. Bumutwi rwchapmung no rwchapnai nwng tini tiyar wng phaijak sa? Oro ma rwchapmani to abo modern song kaisa ma rwchabo ta, kisa folk song ma rwchabo ta. Hwnkhe modern song le emne rwchapjago, tamo folk song rok khe rwchapjakya ta. Emne nwng folk song swrwng phaikha na bwle? Abono thaisa to swrwng phaikha, tamo tamo no sa. Nini je swrwng phaimani folk song no, song no, ano, ani audience rok no, ba ani viewers rok no tangsa, only tangsa do. To, picture sa phana kari. Hasle o tongjao bainao gari o nang o mayung kokthaino waingo khilio. Do, belai no hambai do. Tei all the best do, norok khoroknwi no. Paithak Jamatia. Paithak Jamatia. Kami khe? Kami khe Amarpur Burburia. Amarpur Burburia na? Nwng tang bwswk rok rwchapmung swrwng paikha tini audition ni bagwi? Tangnwi. Tangnwi. Bumutwi bumutwi rwchapmung abo? Kaisa khe folk chini Jamatia ni, para ni, borok compose khaimani. Tei kaisa khe ageni romantic haino kwlaio, ta thangdi do. Emne kuno folk song rok le swrwng phaikha? Swrwng phaikha na? Nini bung tamo khamu? Paithak Jamatia. Paithak Jamatia. Na Baithang? Paithak. Paithak do, belai ni Paithak se, tini tong kok. Ang phai ni bung le sai kana gari sa. Ani bung Peter Jamatia. Peter Jamatia. Nwng le tang bwswk rok rwchapnani chini swrwng phaikha? Tangnwi. Tangnwi. Kami khe buro nini? Gorji. Da kon. Norok jotono no all the best da. Ang phai ni bung kisa sai kana gari. Ani mung Bhuban Noatia, ang Gorjini. Bhuban Noatia. Kami Gorjini na? Gorji. Nwng bai kisa kok tong phani do. Nwng rwchapmung swrwngwi phaikha tini? Ang emne swrwngma to tangnwi tangtham no, but abo full kwrwi ta kisa kisa. Mane folk song swrwngwi de phaikha? Folk song rok to swrwngjaya. Ang sana thang khe ang folk song sur rok kisa kisa rwngwi mano. But kokthai rok thariya ta. Nwng to rwchapmung tangnwi tangtham swrwng phaikha hinwi samaya da? Nwng je rwchapmungno jotoni comfortable bai rwchabwi man, ba jotoni kaham khe nwng rwchapnani bagwi swrwngwi phaikha, amo hai tangsa kaisa rwchapmung chwngno rwchabwi mano. Sir Biswanath ni rwchapmung. Belai khwnathok, but ang to aswk kaham khe rwchapma rwchapma saimaya do. Nini je mamani, nwng je khe swrwng phaikha khe. Khapang yakhwrai nwng bai rwmani muktwi tiyari wngkha. Aswk amo khai.